Tá Shinn Féin in Sochanóv, bhí mar in Sochanóv chun seola a dhéanamh ar leathanach nua straoisleabhar nó Facebook mar a polaiteoir do Shinn Féin, leathanach nua Gaeilge bhean. Na bhí roinnt amachtaí ag súil ar siúl an mar gur an céadúr riamh do bhí Shinn Féin láthair inniu mar lucht Gaeilgeoirí Shinn Féin agus do bhí cruinniúin bheannach againn. Agus is socha gur ócáid stairiúil a bheith sin de bhar go rámar an tám mar pártaí bhfuil a tacú leis an Gaeilge agus leis an Gaeltacht. Agus é sin ráite an éigean cruinniúin bheannach sin de sheol an tuachtar an don pártaí Gerry Adams de sheol sé an leathanach nua Facebook an Cabaire. Agus an Cabaire an béirle a thar sin ná babbling. Agus is socha go gcéilín sé gur spás é gur féidir le daoine bheith cabaireacht mé ala rudaí ag súil. Is féidir leis bheith mé ala gigs nó ócáidí nó éonsáis rud an tuairt sin agus go hondúil is acfainé. Is acfainé do dhaoine go bhfuil a gcéad gaol ina úsáid gach lá. Bhfuil is tócha go raibh sé tátach go raibh meachan seola an sásan reachtas, mar ceapas féin is tócha le blianta mar chlán agus mar bhaintear bhua scríbh imi sé gánaí freisa le na reachtas. Agus tictar dósa go mbíon ócáidí tátach gánaí atarlú ag ina reachtas. Agus mar sin cén áit eile go meachan seola gan a chabháin lár an éanaigh agus sin na reachtas an sána. Tá mé abhúirt sé fíor hábhachtach go mbeadh na meán sóisialta go mbeadh mid a feidhmú ó thaobh na gaeilge na meán sóisialta ar fad idir Twitter agus an straoisleabhar agus mar sin de. Tá muid antásta go bhfuil an leathanach nó an Cabaire seolta inniumh. Tá súil an go mbeidh daoine ná sinna úsáid ó thaobh imeachtaí, ó thaobh scéalta, ó thaobh nuachta, ó thaobh rudaí tá tarlú, ó thaobh síl na gaeilge de, ó thaobh díospóireachta dhé, mar tá rudaí an tá déanana tine seo agus tá rudaí tá siúla gura tuairt amach faoi agus a bheith sásta faoi agus mar sin de go dtuc siúil chomhaid leis an Cabaire ar Facebook le sinna rá agus le na dhéana agus go mbeidh mid a chur le pobl na gaeilge fud na cruinne sin rud atá fíor hábhachtach sílim go cheartú na bheith breanú ar na meán thóisialta seo mar bellach cumarsáide le muid a fad a cheangal lena chéile nár chearcamach tóran na bit leis an gaeltacht in a riile.